Hún hafði ítrekkað lofað því að vera ekki að þvælast einir á bryggju á hækjunum því hún geti skriplað í slorinu og runnið út í sjó. Brýmið tekur þig, sagði Nína. Þessi stað setti hún stefnuna og enga baðströndina. Þangað datt engum í huga hún geti tekið upp á því að fara. Þóttu menn álíti eftirvill annað þar sem þeir sjá hana skakklappast á hækjunum, er hún áhættu fíkill. Á meðan Nína skrælir grunnlaus kartöflurnar, teflir hún lífi sínu í tvísínu. Hún hafði komið sér upp aðferð til að komast í persónulegt návígi við hafið með því að vinda sig áfram á höndunum yfir hnöttótt fjörugrjótið eins og fimmleikamaður á hesti. Fæturnir fylgdu í kjölfarið límdir saman eins og sporður á smákvili og mynduðu einfalda rák í sandin. Nína skildi ekki að hún var urtan á útskerjum og svört sandfjaran náttúruleg heimkynni hennar. Hún leggst niður milli tveggja steina með höfuð á uppáhaldsstað sínum í fjörunni og lárétt samskeyti himins og hafs í sjónlínu beint út af nafla og mjöðmum. Lyktin er sölt og römm. Hvað skildi Nína vera að gera núna? Líklega er hún að ráðfletta fiskin. Hún tekur hann sporðmegin sker mjóa rauf í hvítt kjötið, réttið bláendan á sporðinum og kippir roðinu af í snöggri sveiflu. Laxableika húsi sést ekki úr fjörunni og hér veit engin af henni nema Guð sem hefur hann í daglegu sikti í beinni skotlinu varnarlausa án skjóls, agnarsmár depill í fjörunni ofan frá séð. Sko, þarna byrtist himnasmiðurinn sjálfur í líki dúfu með 8 mm kvikmyndavél á maganum að gera heimildamynd hana sköpunarverk sitt. Vitin blikka reglulega og slær á sviðsmyndina bleikum bjarma. Þegar betur að gáð, reynist dúfan ekki vera dúfa á flögri milli himins og jarðar, heldur skúmu sem hnýtar yfir henni hring eftir hring og nálgast hana frá ýmsum hliðum áður en að steipi sér yfir hana eins og orustu flugvél að skotmarki sínu illa þefjandi og gargandi því hún hefur ekki fætur til að flýja á. Hún slær til fuglsins með annari hækjunni, þannig er mikilvægt að geta snúið aðstæðanum í lífinu sér í vil á réttu augnabliki. Því fjöruborðið er fyrir þau bæði hana og Guð. Þar mætast hennar ríki og hans ríki. Frá vissu sjónarhorni, ef hún lætur sig síga saman í öxlunum og dregur hnén að sér, getur hún fyllt út í sjóndeildarhringin. Hún getur fyllt út í heiminn, skikt á allt sem í honum er. Hvað segir Guð þá? Hann hefur svo margt á sinni könnu, segir Nína.